À la fin de la saison, on trouva Koro, le chien, sous le cerisier, blotti dans un panier vide. Son gémissement était aussi faible que des pétales qui tombent. Dans l'étable, Anna, la vache, l'entendit et accourut. Sans hésiter, elle donna son lait au chiot. Les premières gouttes tombèrent doucement sur le museau de Koro. Un lait chaud, parfumé à l'herbe fraîche et à la terre. Toute la ferme fut surprise de voir un chien dormir paisiblement, lové à l'ombre de sa mère. Anna la vache noua, une écharpe pour son chien Koro, avec un vieux morceau de tissu brodé de paille dorée habilement tressée. « Tu trouveras toujours ton chemin si tu écoutes ton cœur », dit la vache d'une voix douce, comme un murmure. Une nuit, une pluie torrentielle s'abattit et le tonnerre gronda dans le ciel. Monsieur Daichi apprit que sa dette était exigible. Il n'eut d'autre choix que de laisser partir sa vache, Hana, avec la caravane de marchands qui traversait le village. Tandis que la charrette roulait, son chien Koro le poursuivit, glissant dans la boue, mais continuant de courir, ses aboiements se muant en gémissements. Il se recroquevilla, frissonnant sous la pluie, son écharpe trempée mais luisante de paille dorée. Koro, le chien, est déterminé à retrouver sa mère, persuadé que Anna la vache se trouve là où résonnent les carillons. Pipi l'oiseau le guide à travers les montagnes rocheuses, devant le marché nocturne illuminé de lanternes, où les boutiques accrochent des clochettes furin à leurs porches. À chaque clochette, Koro s'arrête, les larmes aux yeux, mais ses pas reprennent de la vigueur. Mais plus ils avançaient, plus la rumeur selon laquelle Anna la vache était partie pour le lieu de non-retour inquiétait tout le monde. Koro, le plus désespéré, était assis sur le vieux pont de bambou où il entendait encore le meuglement de sa mère vache résonner dans sa mémoire, créant une lueur ambrée scintillante autour de son écharpe. La lumière magique attira une caravane de marchands qui s'arrêtait non loin de là. Il s'avéra qu'il n'emmenait pas Anna la vache sur les lieux du drame, mais à ferme de la dette. Elle y fut bien soignée et continua de donner du lait, permettant ainsi à son ancien propriétaire de rembourser sa dette au fil du temps. Ce jour-là, ils s'arrêtèrent au village pour signer les documents définitifs d'annulation de la dette. Koro, le chien, aperçut sa mère, Hana la vache, au milieu d'un nouveau pâturage. Plus de boue, plus de pluie, seulement une douce lumière du soleil, un bouquet rond et chaud. Hana inclina la tête et effleura le front de Koro de son museau. Au même instant, les carillons éoliens de la ferme tintèrent en une mélodie touchante. Koro le chien dit « Je t'ai trouvé avec un cœur reconnaissant ». La vache Hana s'écria « Me ». Et Koro le chien posa sa petite patte sur son épaule, ne pleurant pas de douleur cette fois, mais de bonheur. La ferme organisa une petite fête en plein pré. Daichi s'agenouilla pour remercier les commerçants et remercia le chien Koro de lui avoir appris une leçon. L'amour est parfois la force qui nous sauve.